Koj mus yuav txiv mas kuv surprise. Daim clip no kuj yuav los piav txuas ntxiv rau EP 2. Yeej tsis tsim nyog kuv yuav muab coj los piav lawm tab sis tus mus lawm ces nws mus lawm zoo siab hlo, tus nyob ces nyob nrhau nrho. Tus tij laug no nws kuj hais tias vim yog mob siab dhau lawm, tsis pom qab yuav hais li cas, tsis pom qab yuav ua txoj twg, es kom kuv muab piav saib nws lub siab puas kaj lub plawv puas tu, rov qab mus ua hauj lwm, rov qab mus khwv noj khwv haus li qub. Yog li ntawd txawm hais tias kuv ho muab piav tau siab tau qis tau hlob tau yau li cas lawm los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv. Tshwj xeeb tshaj plaws yog tus hluas nkauj thiab nws tus me txiv, nrog rau nws niam nws txiv nws tej txheeb ze txhua leej txhua tus. Es txawm li cas los thov neb ho txhob xav dab tsi ntau. Neb twb yog ob tug sib tau lawm ces thov kom neb sib sib hlub os mog. Los txog ntua rau hnub vas thib 27 lub 10 hli, nyuam qhuav tsis ntev los no. Hnub ntawd yog nws lub vas kawj los yog hais tias nws lub hnub yug. Kuv thiaj li surprise rau nws, yuav khoom plig ua kev zoo siab rau nws. Kuv yuav xov tooj thiab tseem yuav ntau tsav ntau yam tsis tau qhia rau nws. Ces thaum nws thiab nws cov phooj ywg nrog rau nws cov niam laus lawv mus txog tim Vais Vas, ces lawv yeej cav tau zoo zoo tos nws lawm. Kuv yeej hu rawv nrog nws tham thiab tso txhua tsav txhua yam rau kuv saib. Nws muaj kev zoo siab li cas los kuv yeej pom tag. Tab sis thaum ua kev zoo siab rau nws tag, ces nws los mus check bill, los yog hais tias los mus them nyiaj, ces ua cas nws cia li muab xov tooj tua lawm. Kuv hu rau nws hu npaum li cas los hu tsis tau, sau ntawv los nws tsis teb. Nyob rau hmo no nws tus niam laus kuj mus koom nws lub hnub yug thiab, tab sis nws tus niam laus ho los mus tsev ua ntej lawm. Kuv hu rau nws tus niam laus los tsis teb, tej zaum yog nws raug zog lawm. Kuv xav hais tias ua cas nws nyuam qhuav muab xov tooj tua kiag xwb ua cas ho hu tsis tau rau nws lawm. Hmo no ua rau kuv nyuaj siab heev, ua rau kuv lub siab ces nyob tsis tus, pw nti khuj khuav pw tsis tsaug zog ib hmos kaj ntug. Vim kuv tsis tau nrog nws tham thiab tsis paub hais tias nws nyob li cas los tsev li cas los yog tias ua li cas lawm. Kuv txhawj nws heev. Tag kis kaj ntug kuv hu rau nws los hu tsis tau, ces kuv cia li ua ib siab mus hauj lwm lawm. Tom qab ntawd kuv mam li hu rau nws tus niam laus, ces nws tus niam laus hais rau kuv hais tias nws twb mus yuav txiv lawm. Lub sij hawm no ua rau kuv lub siab poob nthav, zoo li kuv lub zog tag nrho. Tab sis kuv tseem tswj tau kuv lub siab tawv qhawv thiab xav hais tias nws yeej tsis muaj tseeb. Wb sib tham zoo tag npaum li no, nruab hnub los nrog nws nyob, hmo ntuj los nrog nws tham, yeej tsis muaj txoj hau kev uas nws yuav siab phem rau kuv, yeej tsis muaj txoj hau kev uas nws yuav mus yuav txiv sai tag npaum li no. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd kuv mam li pom kuv tus hluas nkauj sau ntawv tuaj rau kuv thiab hais tias kom kuv txhob sau ntawv rau nws thiab txhob hu nws, nws twb mus yuav txiv lawm. Ua rau kuv mob siab ib teg, xav tsis txog hais tias nws yuav hloov siab sai tag npaum li no. Tab sis kuv yeej tseem ntseeg tsis tau qhov tseeb thiab, vim rau qhov hais tias tib hmo ntawd xwb nws yeej tsis tau mus yuav txiv yooj yim tag npaum li no. Tej zaum kuj yog hais tias nws lam dag kuv los yog hais tias lam sim kuv siab seb kuv puas hlub nws tiag xwb. Ces tom qab thaum lawv tuaj mus fi xov teem tshoob teem kos tag, thaum no kuv paub txhua yam lawm, kuv paub qhov tseeb lawm, ua rau kuv txoj sia yuav luag tu, tsis paub hais tias mob qhov twg, khawb los tsis hnov khaus, ntaus los tsis hnov raug. Lub ntiaj teb kiv pis lees, kuv xav zoj hais tias ib tug neeg uas yus hlub tshaj plaws ua txhua tsav txhua yam txhawb rau nws, qhov twg zoo txhawm zias rau nws. Wb tej lus cog tseg koj tsis nco qab lawm los? Hais tias wb yuav sib hlub sib sau los ua txij ua nkawm, mus kom txog hnub plaub hau dawb paug. Yog hais tias koj tsis yuav kuv, thov koj mus tau lub neej tsis zoo. Yog tias kuv tsis yuav koj, thov kom kuv lub neej mus tsis kawg. Wb twb cog lus ruaj cog lus khov, pib nyob hoom kuv twb yuav tau tag nrho. Teem caij teem nyoog npaj siab sib ntsib rau lub 12 hlis no. Cas los txog rau hnub no, dhau kiag li ib vij nas this xwb, koj lub siab lub ntsws hloov pauv tag nrho. Kuv tsis paub hais tias koj yeej paub nws los ntev lawm los yog hais tias nyuam qhuav paub nws, nyuam qhuav ntsib nws. Ua cas ib ntsais muag xwb hnov tias koj mus yuav txiv, thiab koj niam muaj lam zoo siab hlo luag ntxhwb ntxhi. Es koj puas paub hais tias ib tug neeg nyob tom qab yuav ciaj yuav tuag rau koj no los? Es koj tsis ntshai tsam zoo li cov lus uas koj tau hais rau kuv los koj Hmoob siab dub?